Wow. Oi, oi, oi. Dekho na, guys. Dekho na. Dekho na, guys. Dekho na. Boil. Wow. Are. Iman dur para moikhan plate bi anise de. Are, etu plate tu enika dhuri nai pare apni khan. Ayo, sati satni, bhai, kokai, titi, ama, papa khan he. Morom pra enika nakuribi de. Khai lubi, hulibi na. Manu laga kheti te enika letera kuri narakhibi na. Morom pra khabi aro julai dibi, nohole toh side te pilai dibi na, kile he enika kuri ho. Civic sense, please. Sob manu civic sense. Moi khan kha la jaga etu ase. Sabi toh iman sapai. Eko letera chara nai toh he. He, he. Etu ngoro. Ngoro philor para enika ahi kena. Yate para Longmatra. Longmatra, tate para Kiphire. Refill karega ye. Pani sabi iman fresh water ahi ase toh ye. Etu karne yate para refill kuri lobo de. Finally. Let's move. So guys, aise piche te ase gari te. Olop rest kuri kena jabo. Engine bi olop morom ase, rest kurile dibo tai ke bi. Ena kurina ami khan bi yate refreshment karne olop rest kuribo de. Jaga eman bhal sabi de, ami dikhai dibo view tu. Sabi toh, view tu. Ghor khan ase, fishery pond khan bishi ase. Iman bhal ke maintain kurina ase, sabi. And then maki style kuri ase olop. Sabi. Olop style kuri lo ase tai. Bishi dur para aha para na. Dur para aha karne and then refreshment. Jalebi and then Sprite for my wife and Red Bull for me. क्या है ये? Jalebi. Jalebi Jubilee. Koa nisna aunty, uncle, malik kon ase, bishi thanks de. Apni la ghor eman bhal banaise. Kiphire laga bakery laga jalebi ase. Kunuba Kiphire manu sai ase koile toh, ekta te price kiman ase koi dibi de. Jalebi ekta te price. Moikhan Shamator te 10 taka la kiman pai moi jane. Ahi kena aru Kiphire te kiman pai moi jane. Iman joto bi philabo mon nai etu. Kile mane tai la price moi jane ase. Mitha toh ase, ha? Mitha ase, ha? Wow. Photo clips ekta duita marisile, iman sundur, iman fair, iman glow thakise toh. Kile ase koisile? Portrait te lagai kena ase toh. Original te halisile iman biya. So guys, yate Kiphire rasta. Etu Kiphire rasta aro yate pra Shamator. We are heading towards Shamator town. Etia toh gari bi thanda hoi kena thakibo, pani bi thik bichai dise. Etia toh pani bi sob bichai dise, hoi jai kena thakibo. One, two, and go. Hello guys, so etu rasta yate jaise koile toh bhangi kena ase, utu te road close dikhi na ase. Etu karne etu upor wala yate uthibole ase, yate toh already bhangi kena ase, river ekta dangor te bhangi kena ase, landslide hoi kena ase. Etu yate para jaise koile toh 5 minutes bi nalage. Yate uthise koile jai kena more than 30 or 1 hour nishina lagibo. Toh olop sai lebi de off road toh. Pratna kuri dibi de, etu off road uthibole. So guys, finally we have reached the top of the mountain. Yate para ahishe toh he. And then the road was so bumpy. Finally, we have reached the top. Etu mountain top etu ase. Aro yate para jaise koile tu Riri Bosti. Aro moi khan tu yate para niche namibo ase. Yate para niche te jabole ase yate para. Jai kena aro just etu ami khan khata short thaka la yate punchibo toh. Ena kurina utu te Shamator. Utu te ase Shamator dikhi se na. Tate jabole ase toh. Hoile bi ki hobo koile toh, yate para jabo. Jai kena niche nami kena nodi punchibo. Tate para khorai, khorai, khorai kena tate jai kena punchibole ase. Move kuribole hoise aru bi. Tok paise, etu rasta opor te uthi uthi kena na. Aru yate ekjon aunty toh hoile bishi bhal para kha ase sabi. Bimar bi nakure, mukh iman mitha. Aru ama bi sapna bhal pai kena, eta uthi kena bohi ase. Off-road te bi. So guys, bui thakibi de, ami khan eta olabo. Nauri na. Olop pache de, aru bi kun jaga punchibo, bridge jai kena punchibo main road te. Etu pache de apni khan ke bi. Aru bridge punchise de, kun aru ko de, bui thakibi cho. Etu ase, highway laga rasta tu utu ase. Oh, etu ase. Hoile bi 5 minutes jabole laga. 1 hour hoi jaise. Yate moi khora ase de. Cho, etu ase side te etu. Hoile bi etia tu main highway olaise. Bas, Shamator punchibole hoise. Olop age jaile high bridge ami khan pai jabo. Kali person apni khan high bridge sabole mon hoise koile etu ase, sai lobi de, high bridge. Oh, bridge repairing kuri ase kunuba khan. Oh. Guys, ekbar sabi toh morom se he. Ghas te iman tenga ase. Ya, sob paki kena ase. Dikhi se? Tandaran. Etu biya ase. Tenga ase, tenga. Tok paise guys, baba. Ui. Niche nami toh, niche te para jai kena aise, eman tok paise. Ui. Tok paila number ekta pineapple khai di sabo de. Pineapple. Khao nai. Tuk paisa? Ha? Tuk paisa? Pai nai. Tuk pai nai? Kapra de letera lagise. Pata sata pura lagise apni la gao khan te bi. Move kuribo etia tu. Bohi thakibi de, guys. Move kuribo etia. Shamator punchi kena update kuribo de. Bye bye. Hey guys, moikhan la destination punchi jaise, Shamator town. Sun para dikhi ase, oh, the traffic point. Punchi jaise. Chalo guys, aji la video yate para hi khatam kuribo. Next video te hi apni khan log pabo. Bye.